Балаҡатай районы Красный Пахарь ауылында йәшәүсе тормош иптәшем атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ Ниғмәтулла Вәли улы Ибраһимов оло юбилейын 70 йәшен билдәләй. Атайыбыҙҙы ошо матур байрамы менән ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ, тип башлана редакцияға килгән беренсе хат юлдары. Ниғмәтулла Вәли улы 1953 йылдың 28 майында Балаҡатай районы Красный Пахарь ауылында донъяға килгән. Атайыбыҙ ауылда мәктәпте тамамлағандан һуң Талбазы ҡасабаһында электрик һөнәрен үҙләштерә. Унан яңы Балаҡатайға ҡайтып эшкә урынлаша. 1971 йылда армия сафына алына. Армиянан ҡайтҡас Силәбе ҡалаһында Силәбе тракторҙар эшләү заводында эшләй һәм ошонда буласаҡ тормош иптәше Жәнфиҙә Йомағужа ҡыҙы менән таныша. 1976 йылда гөрләтеп туй үткәреп тормош юлын парлап дауам итәләр. Быйыл Аллаға шөкөр бергә йәшәүҙәренә 47 йыл. Бәхетле ғаиләлә улдары Владик, ҡыҙҙары Динара донъяға килә. Бөгөнгө көндә икеһе лә ғаиләләре менән бәхетле ғүмер кисерәләр. Үҙҙәре атай-әсәй булғандар. Улдары Владик килене Гөлшат менән Сургут ҡалаһында йәшәй. Виктория, Вилнар, Валерия исемле балаларға ғүмер бүләк иттеләр. Ейәндәре Вилнар һәм килендәре Мәҙинә менән матур донъя ҡороп Сургут ҡалаһында йәшәй һәм эшләп йөрөй. Ҡыҙҙары Динара кейәүе Сергей менән яңы Балаҡатайҙа йәшәйҙәр. Екатерина исемле матур ҡыҙ үҫтерәләр. Атайыбыҙ изге заттарҙан, ауырлыҡтар алдында баш эймәҫ, көслө рухлы ул. Туғандары, ауылдаштары, дуҫтары өсөн һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Уның һынмаҫ ныҡлы рухы, ихтыяр көсө, тыйнаҡ, сабыр холҡона һоҡланабыҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең донъялағы бөтә яҡшылыҡты йыйған оло йөрәгең, сабыр холҡоң, хәстәрлекле булғаның өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Һинең тормош юлың барыбыҙ өсөн яҡты өлгө. Аллаһы Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын. Күңел тыныслығында, иҫәнлектә, һаулыҡта оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт атай барыһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер-хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға. Ҡотлау менән тормош иптәшең һәм балаларың. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында һүнмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Изге тупһаң ҡаршы алған, табынлы йорт, туғансыл йорт, фатихаһын биреп ҡалған, бисмиллалы ғәзиз йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, Изге йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот.